bod y system di torri, ond dyw hynny ddim yn wir. Mae'n gweithio'n berffaith, yw'r rhai naeth y greu, y rhai ar pŵer, yr arian a'r tir. Os dim ni wedyn pwy, os dim nawr wedyn pryd, rhaid bod gwerth na hyn. Mae'n bryd i'r hyn ffordd fynd, sychu'r llechen yn law, lladd bod beth a ddan ac Ailddechrau o ddim. Mae rhai yn dweud bod nhw'n fethiant llwyr, ond dyw hynny ddim yn gywir chwaith. Maen nhw'n llwyddo yn ei unig nod, llenwi eu pocedi tra'n greu